Kenalin, ini dia burung bebek kaki biru. Kakinya bukan hasil editan emang biru banget. Dan itu senjata rahasianya buat cari pasangan. Semakin biru kakinya, makin tertarik si betina. Tapi tunggu dulu, dia juga jago nyelam cari ikan. Loh, cepat, gesit, dan super unik. Kira-kira kamu lebih suka lihat dia neri atau nyelam? Tulis di komentar ya. Dan jangan lupa klik subscribe buat lihat aksi unik satwa liar lainnya.